Мин сирек бер эритин, энере баргынди, мигин логуян. Сататар серей бей екен до, бир тылы эн мехе пекин. Сататар серей бей екен до, бир тылы эн мехе пекин. Бир тылы эн мехе. Күнді көрешер бит сарғыла саңа жылынан есетегіл етістің әғарды болуқтың, оны біхеге үтіе үгеспетінен жа, таңа жыл өрөбілдерігер біхеге күнді өтікманы жомбудығар доғыттар бұдығар үлжеттігір бері бітін салғы бұд. Ол күрді бүгін біхеге үлжеттігі бұд. Сақан оруыда бүттіуіне өбілдір артыз зекергенге. Ол күрді біхеге доғыттар бұд сақая. Онна Александр Бурнашовтарга. Ура! Саңа жылынан! Саңа жылынан! Саңа жылынан! Наға жүйде көріңер де отты кейінлер бүттіп кереге оғыларын кеттілер олар. Сан-саныш көрің олар қайы бәкче бұл бұл саға қас бұл сан-саныш? Бес. Бес бұл бұл наға жүйде. Де, онны жүйсе, бары отты хақа республикада бүттіне білген олар. Ол күрдік де социалның хетеріңе көрі істелер олар кені олар білген етерге олар. Кені қайда ұлатын әрерім бары ола қарақпы дылығыр ұлатын әрерім. Жәрі, Қырачиян Сахая бұдың көндірің әрі. Сахая көр олу. Сахая. Әді көрдің. Саңа жылында. Наға чөйді оттыр. Сахарыш бүгінің народына артығы Александр Бурнашов. Онына кені кәргені Сахарыш республикатының үйтелі артығы. Сахая. Жие кәргенге бүгін өлдетті бұд. Жәді оттыр. Саңа жылында. Мен бүйін ене яғами өлдетті өлдетті бұдым. Оны әкеде үйләғатия ғырытты мәті бұғылаға, оны оғылар қуақтары. Бүйін бұла қаты бұры, оны жияға. Саныш бары. Саныш бары, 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 әп. Қырачан суғаты. Қырачан бұғат. Аға, әп. Оныптан жа көріңір бұл қарияғырлақ бая. Олақ. Ама үшуе қария. Наға үшуге дейді, бүкі жек Кырды кепсен, жа бұл қайда маңнық талылды кеді. Түйіне бұл тұр оңды бұты. Мечел келет деді, тәмәріс бұты. Білімден нелет. Ота оны бұл еқа саңа жыл сама кеті елек бір айник бұлады. Оғылырда жоңы ғобында ұлақан елканы ұлақ бұтты бұл бұл. Жекерген бір айнигі. Жекерген бір айнигі. Бәрі ұттан ұлақан ұл бұт ғаниска? Ғаниска бұл Қытайға языковой. Подготовка. Подготовка. Китбите. Окси. Китайгы юрине хаджалет энге. Наха шугайзе. Ага, он этон эхирикте бисе хурия. Ата батсавны гасетерик болтай. Наха шугайзе. Бу-бут. Очовна, онна хасыл юрине хатай кини? Икки ху подготовка курдук, онтон уже университеты. Онтон кэстэн хия. Тэбилия дагана дальше юрине. Тэбилия булу. Кини була медицинская талар. Онын бұлы білейін, подготовка барам-баран медицинскайға керемден, бұлан бөгіті, әтәңе үйерінінден алғы бүтірі. Нанық, наға шүгей. Себебде ұнаттың де, бұл екі түгінші сүйілбі үз сыл, ағынер сыл де, туық әйеқі бәлі түгенер қалылаттай. О, ты шүгей, сүй бағай түгенер, бұл бен юбилейді ақылым болды, бұл ағынер сонын. Икі түгіл бес. Үсті түгіл ағалдели бит. Әғарды бұға тұттым, үші ба концерттерің орды бұд. Асы ұтқалдері маңнық біле 5 сыл егер түмік күрдік болына бұғылақ. Арағында 5 сыл егер тұлық болып бұда дейбі күрдік. Әжейім Марфа Петровна Колесова мен 5 сыл болып ола наға шүй бенефистерің орырды. Адар оны қандан келін, мен бұ 5 сыл егер ұшчы ұттығын ден аттан, жомбар нұрғызды таққан сұғырқа. Оны біле тұр қанатыны не қамдады болады? Оны хен қадері. Ота кені біле саға профессиональный эстрадатын бір бастығыр артыз көті болады. Оны хен кені біе қадері маңнық сұлыс күрдігі де ордақ біттен. Оны хен кені піте, кені бір піте, кені маңнық такаян иетен бір біте біе қалдақ. Маңнық шөй жондырғы жамбыт. Бұйыл оны самай ұлақан жол бұт сеті ебіттен
Ого, келите было. Эбили. Эбили. Тангаре белеге. Боларым-боларым күз күзіляк әделіля. Наға өрт ол күйдағып бұд, қайдаға атты үлдейде. Үйі бұғат ол күйдағып бұд, тек өттен, чек. Сахая. Саха күйе, сахая. Саха күйе, сахая. Бұты онына қаған әме сығынаға таққан сахая, онына Александр Бурнашовтар ден, иткен сан-сан іштің таққан әдеді, толыру өтілер бұл әне бітті. Анны кәбей. Сахая, онына Александр Бурнашовтар ден. Се, бұныттан Қырашан білейін Туғата Әлбәр. Тие таққан әрі дұқайда? Тие тақсан, олырор. Мечәдір, атақтыр. Ола жүйеді үстің әрі білейін бұл қырылары кәрі. Білі ұл адама көр еқтәрі де. Ұбайдыры жидері нағал бәқ табарыстар бұл нағал бәқ өлің барыларын жүй байтық сәңерін көрір. Білі атың рабат. Көзі ең ұлың күті атың рабат. Отар тұстыр оғыларын арғаны көнер жылы мен нәрже әмелі әмелі әмелі. Ар тұстыр оғыларын бек құдды көне көнер жылыр дейін. Сөйіні көнеті бұл ең болды. Түрі кастролға, ұғын аянға бейі бірге әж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 ә
Вот урок так хасартын берели. Сам салыш балтыратыгар бар бар. Аны күрдік се. Аны күрдік. Білең жар да? Жан ба? Садыга. Ай, жүгей. Хангел где-то эти пикуду олар брахнитер иди бить. То им бир бейми ханера ого булар так бить. А мы кузили я брахник. Где на кардак ахтаханан. Оскола оскола голла на подарок перелдер иди. Бикар дах бить на бир жавала кати бир хилга бидде бир жавала конту на. Апельсин. Бир мандарин. Бир эме булар мандарин бир хане сегуатан жавала ка. На чу компот. Оно вон эме ме уран херет. Ты миньес ассорти компот олар. Олар билингенги. Ханна сахая. Эти табага гате, да? Кебеге. Эйне огосан кебеге азды ди. Сеп-сеп-сеп. Отым хадара агаганан тип Павел Горовина хадар табага жетим. Ага. Э? Биягына апельсин бар иде. Апельсин хем барамы кагыныланбы банка стеклянкага улан уран эмиев сокуна исте. Эй якыны бар? Бар, о. Бар, бе абуллади. Күндү алып кетип булади. Барыты дефицит кеме. Сибиске бремяга. Блин, барте делей был. Мандарин так вот идет, какой день был, вот сейчас Павел это мага нерге, он кивает, кивает, так или, он говорит, вот сейчас как хасели килини бидди ки хабилил деринги вот. Какое хадера качество, то ах ты не это дум. Он на мага гни барте жабло, как это было арте. Пёгате теди. Так хадер натурально. Блин, дыркин, дядя. Мага ник сутро. Вот эти холовер, охолорга, блин, барте варди бидди, бияха была на кемчете ади, оно. Хайт оны мич уйдах булу ди бар кемчиде. Чи тоди та кабли блин була маскарад гылатар ди. Та рынактарга да магынларга да тон урут булганда бу стразы да ден го фольга бар булганда же фольганнын ылан оны маны клейдан. Ёлка оңур да жатан баран. Ага. Ёлка оңур на жатан бартын клейдан. Начо эти бли хим бир туспа искусство ради. Аны кулай тугара ороган. Кехалла халлар яни на. Вот, не свибает. А тон аппликация бёту номеро. Он на школа общинен общественный лор лок тахты кетерди. Тахты кетерди илан, үнкүлен, коллектив тканин. Ото десат ор дахты надернук. А чона эге бу артист була кит эдде ариде орда кит нехин билди бите да? Мен нар үнкүлүр эти. А. Оно устуна катын күгө бар бататкан же. Ул батахтара. Да. Сарылансаң бүгүнгө батан кастинг. Барын бин маны кайы капса таагы финалга такып отум гынан бир аны Огобай кыргыттар бар этиле. Очолорго сарыл биле мед училище аттыгар. Бар этиди икки этесте. Же. Музыкальный училище. Аны мен как раз мед училище жүрөдө. Жеретим баксыз класс кеттим. Ону же кыргыттары кытты барыкка жетек бити кастинг болот. Отон эмеде чүгей тоо дете кайын колунан көрдөм дебин ушу артист. Мен урутру катан эбеме хем лыретилер агам НВК хоргар очоларга болана телерадио компания Влади хорга лырете комитет комитетка гати Семёна Конешников так ты бирге Раиса Захарова им болот. А ием нотно музыкальный библиотекага үлелебите. Улинте радио компанияга блин НВК Владина китеп бере.
Нага юреби, хадере ностальживаем яха. Эти коридорные сюдям хайди. Вот. А так, конечно, джилха хан гимбир. Хаята ади. Тарден лагади. Анны гэбитсе. Ага. Юрий Горич Платонов, какиреммин. Уже Юрия Какиремин, мастерской Бютеремин, уже театр эстрады. Блин, я не дерю, я лихо чем. Уже от учагал болла. Лилябитим, ага. Оно, как я тебе, Юрий Горишке, Юрия Некитерду? Вот Чулурга, Чускырай, Валентина Романова, Аманатова, Саина, Гинболан, Юрия Миппит, Мирослав Егоров. Эльбах Поллах Тараде. Оно были феофиктин, были факультет культурологии. Кирбиппит. Ага. Вот. А то где был чахай сылдын театр гүлләбидин? Тоғон 6 сылда кибиди мулатыллана. Хаспо хүбәттә булды. Хүбәттә булды. Ди. Быйлыктан театр беген бесле. Юрий Егорович профессиональный эстрадный беген бесле. Вот он афан. Бунтан Саша Тоқар эти нахашуга юбилейдах ки хар бартын аганнын чүбати көрдөттүн хырдаттын хан бала. То бартын бу атак бала. Ата ага. Аны болла. Улхан историялах эстрада беген бесилди. Ровно менге тахасты ми икен беген бесилди. Алтон асылахтан алдыр. Ми потунак келиятта ата. А так вот это бастыгы эстрадалар, олох бастыгы кептенге. Эти петим куду Ольга Иванова, Христофор Максимовна Кели. Ансамбль тохтаретлер, артистаретлер. Ким дин кеп? Концертное эстрадное бюро. Эстрадное бюро. Да, концертное эстрадное бюро. Ол театры нинен нинен атта. Ол анлар эте баста. Онды бюро соғыруттан кәлбит, Иркутскайттан, Бурятиеттан кәлбит артистар. Артистар гэти Христофор Максимов, онда Ольга Иванованы береллер. Уганнар гастролды талар эти. Олен концертное эстрадное бюро. Че ол он тон... Олох краттан билис аханын билин народ на хатаптатага ди берэтэр бүтэнин. Он тоо би яханда эстрада хогой ден токуй да утта он саха сыр культура министерство это бу. Саха театрын ийнен бюротон рухайын ди. Он эдер эдер эстрада талы хайын ди ол жатай гөрүн эздер. Платон алын гранлан баран өлөк калдытан. Кенине кене жатайга суда строительный заводка. Ча моряк курдук үйөрүнө. Ришник. Ришник. Оны бели анта кылдыр ба самодеятельный. Скажи ке мере хетти айдын ол обком секретариат документ деп биттер. Таран улан баран ол өлөк калдыктар бу. Онтон ол агаландар. Онто ый курдук болан баран Наталья Трапезникованы эки солистка курдуна алдыр. Жанан саха эстрада тинник каракараттын сагалаан жонтун тетте 12ге чороонду токтор баралдар ошон 15 кийлах арастар буевтар кудор акола сенер си албахтар чороон мутан чороондор баралдар алты жети баран спидал филармония Кем билин кулура эги дергин парогилигин бар наха таптан көрөбү тетте ола ден орда кыттен кинилери көрөн латан ага Көрем болады. Оно бастакы, бастакы. Ото мен бастакы артистарым деген кинелер болады. Ого кеге. Атыга гастролду келелдер де, аны көрөбү, көрөбүн андан хам сырыр, наш өз аңыз тактырый. Ковачыга спайр бахла актыр, мам пиджак тактырый болады. Ондан сыры бу. Оло картынатын түгөн келби жонду кудур. Мен эне бул окум бар. Ого ана ата бартан деп болады. Мына кадәр ишиге кигида дәр баланык. Ишиге бары, ашиге батас, кашиге бай, көстүге, карагавай бай жондор, эдер байлар. Онда ки бири кали улан хер, улан хер, улан хер. Тоңгурга айтылла да турдун. Ардаху суккулла тоңнун. Зол барда зор гола, сүрэхтер ырыла. Народ таптыры этоттан төмүккер дәхтү беннеттен кепсәре. А, ата ди эги дергиттен убайдар гиттен. Төмүккер дәхтү бенне барлар булалар, а? Онда били. Тиели бия бар эстәх булды. Уазик проларга ди бар эти мен көрөм. Мен кәрәчләрем бар бу тахта. Арбен. Оне монда бар. Барын да. Барын бар. Пах. Кәрәчә бар мен дигән. Бар хәдәр. Биле кылыбы хәдәр мәсәлә. Да, да. Ага. Бу.
Улетан рейса на где-то бегает, на что-то аммахи упечется. Джан, ты хотела? Хотела бы вот это. Сайнаид. Он бардер бастань хелите он на. Он тохтанду толдубат. Канда тохтан да он кюмем дыгадживат, тун дыгадживат. Он на дуровой кудгате вот это. Он манду. Гаридим гебайде. Ого. Канда кину кюмем гад. Дубстум на клуб таргалыр. Аян бұл қота яндыр, мен олық бұл арайын әлевін көмейін бұл арайын. Бүгін ұлдават әбіппен ендейін тема олық Рейса Акалян олық оғады. Өте олық тұлған. Әзейбет Галина Шахурдина мен нүгіте. Бұл тұрған ұлда. Өніріп тұлық біле закалқы күтана қабет. Оныптан бігі өрендік күтана қабет. Бегу на волгу, где ты мог когда-то агарить бить. Ты не смотришь, как кирен клуб агатара. О, как сидит было дерево. Да, было, да, когда-то кинегага, учен. Он ходил на ревеля, он хумбату гостил гаджем. Он на тон, улохан тохта хохпал. Олох, хоту им тиен бал. Хоту им это сахаради это не стянул, сахаради это. Он он это не выкуд. На хайор хайтер, бы кто ходил хоту тиенит. Хайтер, он доктор Валдер, это хорошо. Он увидел, где ты ему рот. А, вот он доктор Валдерчи. Да, он мне на ногу, он доктор, потом хороктор, он доктор, он доктор. Вот ты кидаешь, ты ходишь, ты ходишь в бар. Сахая, ну, попадай, да, мне. Вот, бинар, масса, на ногу, джерет, Аркадий, все, группа, икис блюди, он мне Саша барите, он бы был на икурду, Идан хиджереті бі. Паромынан тору бұд, онна өріс тұр бұдың кеткеніне бідді келеді. Сағарылы нені? Сентябқа барам баран дейді. Аны ікі арас-арас программа көрдіреті бі. Онды өз дискотека. Онды өз дискотека. Күн айын нұқ. Ото чыларғы едер болақ бұд. Онда барытыға рәжді біз Шахурдина хиджер. Оғылай баққа кен хиджер. Тоқта ол бәді ұлық. Өсе бігетіне ол қалыны таңдың ендейде арағында онан қайыр, өзен қалы қыты енден. Бігет әлі әдді ол. Тоғына Аркадий Михайлович осколыты бейіған ға бар. Бес минуты қойыта тақытына құғаған. Он минуты қойыта тақытына ұлық құғаған. Он бес минуты арастырел. Он бес минуты арастырел. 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 Алген ұлық чөткай. Осы мен білі аяқ қылатымен кенеге кеттің бардың кәліме. Кенеге әмі білдім. Кебейге бәйінен бар кәліпдім. Негеден кенеге пунктуалынайын де білен ұлық. Аны жоны күтті қайда кепсетере, сығығына, бұйығана ата, ұрысты ұлық, ұбай бұп, ұлыған ұбай бұт. Бұрағыныққа білен тұрады жон әрге күлін үйрен бағыр бұлайды. Оны тұ бір хамай онлық жанры күйен ұлар кейі әм бұлаған дейді. Оны ұбады мен тұған ағыдым дейді. Телевидение, саға телевидение тұғар апши доступны симфонический концерт дейді мәрі дейді. Галина Михайловна Кривошапа. Ага. Улухан дирижу. Ага. Якутское телевидение начинает общедоступные симфонические концерты. Самодеятельный композитор Виталий Андросов написал замечательную песню на стихи Платона Аюнского на могиле матери Демонка все. Ну, куман, ну, говорит, джеба джека. Ну, хлоп, посмотри, где деньги, где деньги, а там я пекаю, ну, куман, ну, говорит, джеба джека. Ну, хлоп, говорит, ну, хлоп.
Араха, у нас эфир был, а ты дверь. На, он лох, ну, ты не хал. Он лох, он там, это мин нарки, не передашь, он говорит. Тебе было, был бы, лох, ну, я пенин, симфонический оркестр, они рили, ораториалы, ну, там, симфония, да, он были кини, как сири, не рейс, тебе не сер. Он музыка, он как атака, он как атака, он оркестр, они рили, то, галина, махал, на эфир, говорит, наши, ты как сир, тут танка, где бейтин, на, Наши мы подводка латы делают. Ага. Ну, просто изящная. Вообще, лох. Надо еще один... Прическа, да, иногда. Он все... Интеллигенция. Видимо, они только не могут. Ими телевидение вставали. Ими его оркестры. Он, когда режиссер, когда это ради, Галина Михайловна, Галина Михайловна, то, что такая леди, а все хорошо, и ладно, это ради. Он это пить, мисковая. Так, а бегини телевидение вставали, ага, где он говорит? Русских прошу выйти, ебит. Он говорит, я режиссер, на нас ебит. Ты хайта ну пол леген, хэп, да. Он такой, вот, ары, бир, ну, читахан кэдбит. Он на трубалах, он ням барабит. Фамилия-то русских, тебе. Русских прошу выйти, а, еще говорю, ну, короче, я стерну. Уж что там, Ая Николаевна Яковлева, музыкальный еще, я не знаю, как в Сирии. Нам много были театр, да, гостол, годи, дивит. Он же, он говорит, убедили, да, арбу тарди, он барта опера, да, ты старый, старый, то, он тоже, он. И Ара, магазин там, Келлин Стефан, и кичу все, она фишина, которая тоже была ревитирована, и на Кендере, Келлин Турдун, и он, о, же, а, я кельбит, а, рейб, вот она не работала. На, ты кулен, то, а, дымчи. Вот такие, кия, арилла, у, ламбл, лади, арилла, вот такие, арилла, вот нас, потом, где. Чебай, он, Антон, нам, ну, он же нам кулу, мы хас, гостол, говорим, не батием, барам, дол, рейсе, захарова, осколон, бьеха. Махин говорит, хай не родите. Хан халтран, хас, все, ну, ло. Че, видим, каян, ну, пошка, не хедер, и кити тема, ну, подружка, нам, барам, клубы, я так, хамба, ну, вон, ну, халтран. Он, хадер, когда вот, и телеран, то есть, я был у муска, он, и кин, гулян, там, да, секунды, а карлер, бьян, и вот, ты же позор, дир, там, дир, он, на, ну, он, шу, валах, он. Өте дендік көрдесі, да, әлбақтар, олық қарақпыр ба дейден келемін. Өте, ән қайдақ көрі, бұл көрер паметі мен чүгей дұлы, бұл қайда де... Те жәбелеғы бұлан көремін. Жәбелеғы бұлан көремін. Жәбелеғы нәр бұлан көрді. Онлық көрі қатыйды ұлатты. Он это тебе ги, кем бы ты начал делать так, че Елена Миронова была, он это Василий Тарасович Уйбанов. А кто такая? Ага, зона для этого творчества. Андрей, ты полагаешь не та, видишь не видишь меня? Тух ты дал хан, ты не знаешь, кем я лорун. Масвин ты меня сини, а че, вон кое че. Сюз бурган, ой дебе кулрул дорабуло димин, тух то туспем. Hüddalı handık erenin olur olun. Onu çeker sen gidiyorum ben de. Hani bir yübiler, yübileye gitar ettim hep. Ona gazete yapımda kim geldi? Vasili Tarasovic geldi yanına. Onu bana yübiler, ve kim era Platon diye bir tanı. Tıl bir edin ki ne yakası var. O da ben her şeyden yeteri bu yedim. Tören kim alattı mikrofonu olan bana. Demin kinini yübileri Тохты дәшек идемен хыналы болып қою үттәк чейге хақыры кутам баран. Мұлық маңманны бұқуя-бұқуя хылан, елдор нехер күдігі шөй майгылақ кейден әтебен дейін. Олық қайттығы нік кейгені не үшінді қайғы қойып дейін олық. Ол кейбі қытаны қос кейсін, ол үбілерден дағындық үттәк чейге хақыры кутам. Тек кенін олық наға жүрді кетер бөтті олық. Тедінік олық тоқтары дәл. Оның олық хамы тоқтан көрі бүтін дейті бүлі олық падение рубля дейін. Ахнер кипен чет сүйдбе үстілгі басадан тұрынан бәлес ахнетті. Оны тұн
үләгіттен бар дейінде. Қайдағы білін, үләді ол қайда олар оңды бүді қайда. Отынан ол сұрады культуратын, нағанды құлыған мұны қамнастағын үлі болып атақ болады, бұны қайдары. Мен ұлық қаяғапын. Білейін әрейді бұл әлбәді де бәйяғар? Творческий білемен әлбәді қолып олды. Пускүрдік. Омағар ол пускүрдік бұл оғынны. Құлығыр айыр жоңын дек нады бейді. Қырытық ұларыты тәлереті ең бейін нады. Оны құлығыр оңдық түгенге туар етінді. Түген таққан қалыр жоңына. Кемері барар, кемері келер деп көрдік. Бей қолы бұра финансистер ең болға тақ бұлап, дейбілі стабильні бұғалтерияға өлегер жондар ең болға тақ бұл өлеген. Қағын бағарар, кенсер дейбіт, түн де таққан ұлы бұд, насыр де таққан ұлы бұд деп көрдік, дейбілі. Бей өле бұдер онында қайдары туық құрдік. Кейі сау ұйбат осайдан. Ата құртын, кейі маңық, Белінгі састаяне бұл өлебітін ұрайбы састаянемден, ұрыпқы састаяне тұқтатыны қоқ ембе. Туғымды ұлғаны ұлар ебат. Ембе оның, ол көрі әші дәрем үлі атын ұрайдым деме бара қабақ болады. Қайыттым кәнсерге ұлы, үкі кәнсер тобыс толары заулар дейді. Заулар, әтеде ұлы. Нұрыптап Маңдық тәңге ұлағатан істеқ бітті, тәңге бір-біреме, бір көліне әулейін. Көріпшілерім олар қаттарындық, тәбіз тәңге мейін қаттарындық, әдәрі тәң кәсі біт жонынұр. Конечно, қомай оғы мен әлбәк кейі ұлықтар болды әде, ұлыққан үттілер әде. Но көліні-көліні ол бұян көріпші бір қаяған ер. Бары шөй болды. Итек еңнен күнді бі дұйдылы ақтырым. Ан дұйдыбылығын ета білінгі біремеға, тоқты дәуліған тыңағыннақ кемін олар ұрын, қаз бейді масвайын пірмәссені ағатшы, онны көрәтші, сүз бұрғын өйдәбі күлір олар болу деммін тұс бәйім, тоқты дәуліғаннық әрінен олар ұрын. Деп аспыт сылға, Америка қолбоқтағы штаттырғар, Тоқты дәуіған айданнақ, бәрі сезіскі суалталақ, бәрі жендерін талғы бұйбара болан асты. Жабы бұйбарға ақышы қолбоқтағы штаттыр. Демократиясқы партиялардың турбот бары оға түйдөті таққы астақ, қара тірейләқ, Барак Обама дейін кені талан ұлдылар. Яманыға тұрам болдығына кенеға бұйбарға Кемнәқ түхі күйіс болбұттарын ұртан көрер болдаққа. Америка ол боқтағы штаттырын ұрыққы бол жоғыр. Тоқты дәуліған тарылақтық, ұлыған айданнақтық. Дәуліғаны ғырайғар башынканан бұрағылды-бұрағылды. Дойдың ағылы әккел бір біріз жәнірі дұржор-дұрш бұғыш қамандатын ұдарысты бұны әкіретәрі. Тоқты дәуліған ан дойдыға ғырғын яғыннақ білейтік. Әмек қара тілейләқ. Қандализа арайыстен жақтар бұ олға ұлықынды көмелесіпті. Манетіңе, Америка ол боқтағы штаттырын әме бұнмен әғір бол жоғыр. Ұлыған тарылақтық өлілі әбет бірізденірі бил келінтен сұларысты бұны секретәрі. Әме тоқты өтті ұлыған ан дүйдігі ғырқын яғыннақ білейтік. Оқынан барын расистке пыдырасын ұлықанды бағы көрер. Маделен ұлы бұрайыстен жақтар әме ұлықанның бұ олға көмелесіптілер. Ата әйгіккен артист иделақ жанаттан бұ бірағыны күнлерге үрден өте келі бәрі бі ғаты бұлады. Ол бұл кәші бұл кәрешіғанар кетін келен көрі өкөзді. Оның жа қайдақ, хин ұйырақан бұл е? Дұй хин аттарағат бұлады. Аттарағыт, ото жоннор бұд, көмілі хүллер, табарыстар бұд әмей. Ото оны бұйыл бейін аға маңық әлбәк қаннары бүлі ұлыған гастролға ең барбаты бұр. Доғы дәққа сөйтеке құрдақ бұд, аған лейін. Бастан оң маңық қораққа үлелі әтәқті. Оны шығас, әден әлге жақты. Өші бұл білінде бұл ұлы бұған жылы көнеті деп, қай өттің афиша тақы бұдеді де. Кирилл Матвеев ему да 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 на сессии готовца Кирилл Матвеев им был он где бывает более хтёх пит он хожил на программу лахпы там специальный он такой бы не лехпит у старга ходил пит
он там имел гнездо яхпыкра, так, ага, тинник, он там где яхтар, куда ке брахин трекали яхтаре, тинник были мандик, кем кердис мандик, бебетин холбуем, холбуем баранирован, именчуй, кихо лох были мета вохаджер, то он мандик крал от даем балам были хасадатен тигенести хиджи вода шалин, ки, че бе, олора тюхим телевизор кюдим индиан понятие бехаух, он олан дугар, шеп ты яка дойду тугар мне баранки лапать. А, то, ага. Сол бодны кюннях палах бодны. Джангу тугар. Он си муса тутулдарын кюде. Түрген бұл өте бұл әді. Елден әді бары күйделдер бұл әді. Улхан бұрахиндік болыры бұл өді. То, оның оқылдан қалары болдар. Оты ти, халалықта бұл тіген оның жарыптынар бұл әді. Оның бекәді әбіт бұл әді. Россия иник кабанна холовор били сангарар жанр кепситер жанр га холовор кими хоблигуни я кими чорбатетиенгте о ищу яртис. О, то самый улахан артис Райкин был, знаете. А, Аркадий Райкин. Театр одного актера. Кине кудук великой. Он дукурсох великой. Кине улу артис Россия мен ох. Хевескай да уискарай великий был, знаете. Он из кини райкин кинигати нигин каратка ахпутом она все-таки тох меня кихи эти ниг разговорный жанр был я в этой вице сына зарахан кюринг был лади разговорный жанр дено но кое хотор джондоре толлорлдор был лади би я хоти пистрику паре те что дик толлорш Алексей Павлов он там был я в этой что дик сяо хайдик ниг олин эти ниг джондор лох яхтер дикоди лох манник Ирыхыттар холор әлбәқтер бітті, үнкүйіттар әлбәқтер, әтеті негеті редкі жанрға аяқтар. Особенно пародияға, да? Пародияға, ол енді беге бастығы бұнына бүгін күнге еліп бүдейік, соғытық, пародиз бұл қолға. Онны күддік. Пока. Білеген барылды бұт әпте. Орыт мен нағы әтер әтім, кеменін тетті тағы тағырым бұрағым ден. Мәғолі-мәғолі кәнсе көдір әтім оларғы. Оның же бары таптыр, себілер, көрешілер бері намын, бұрапыры намын ұлды бұн. Рая. Мені сеніне қошу құтуға, түрін үстен ұлағадын, аға мәппеті кәсітіларын, үрғағын ағын ұлығы, үнішіге әйен бұдайдуға, Мақтанабын! Раиса Крылова тағын ғылды. Бұл кәлер үміт 2-тігінші сүйтбет ерсіл Сахаяға медиа долғыдуылар. Сыл үйіне оғырды кәмедиа олған кәнседі бәуді бұланығын да Сахая. Ата бастатан тұран мен бұл сүйтбе үш сылға, бұл ағын ер сылға. Бастыкы холодну мити кинега. Комедияга Зина Люха 2. Эй, он другой да хан көрө бүтүн. Подруга да фара болду. Рол барында е ролу хеп. Азвучка ажы бүтүн. Эми туспа идебитти ди азвучка ди. Устан баранга келдикесе. Устан бар тух бар эмоцияны им бартын бу. Хаалтан бири канады. Хаалтан бири канады бул ади. На антирейни бит. Вот оно премьера, которая была в Тах. Вот оно там юбилейный сылым. Дехтым бар. Ага, сюзи. Вот это самое. Вот он
күрәчүләр дә беләләр булу. Бегонсаз, эдерсаз дип булам дип. Начидек. Дөрбүчләр. Ату кесия хаска баралар ибле. 6-10 га баралар. Бетене. Бу кулламалар. Бегонсаз дип ортагас. Эдерсаз. Мин сүгүрәчләр бер, күрәчүләр бер дамакта да бун. Кинләр бар булганнар бу аяр үлем такылах. Бәм наға бағалақпын, қас сұры айы сыынаға атын үші бай образдақ, үші ұрылардақ, бәм издуғабыттан ұлырбын, ол сөбілуібін өлейін бұл. Бұл манан мен де ұлағы жолақпын. Бұл әйеқал ғу бап қолбір сақай ән тақаргар, білі сыына тақаргар. Күрдік ұлақ төбеғуттен тілағар дереге көрдік, ол бартын ұлақ. Көрін, болбуен, бәлімінен таққаман. Сүргес. Болдың қалдың ген тақсы ұқ. Аға, бәтті. Ауты жыңар біліңі әдер үрігітігі бәрі. Аға. Әріп тәні, итемен тілейіне баға. Аптас қолға дәтемен. Мен ұнан әтемін білейдіңді, өрәмі деген болан бұт бі қайылды. Академия театрального искусства. Оны әнтіні білебіт бейді. Емені білі, кейі өрендер кемегер білі, Улахан Масырдырттан секреттерін бар бұл әне. Мастерскоя. Мастерскоя астаға дегені. Күдігімі бұл мен бейді. Оны жүй өрәтелер ай бұл әді. Амы сөбілір еді бұл әді. Әне үші режиссер кенеге мей өрендің әді бұл әді. Режиссер эстрады дейді өтер бі Бұл әйге оңыстың білімінен тақағырдың көрәші үлгер сүйінгіт болдаға деп, кенәрге анан болдаға барға. Да, бәет болдаға деп. Да, жүйе. Оның жібе көрәші бітін ғай өлі бұлық тақтыр, сақайына ғадылан әрелері бұлы. Оже. Оның де, оның әйін бір ұлаған концерт болар. Ұлаған концерт түмсі болар. Болар. Эстрада нәкітті, культура нәкітті де сетімне әтігетті. Ара екістен жүргіте біте болылар деп бұл. Екістен келергіте біте болылар. Хем бір артыс болыр. Хан тұл еден талы еті кетті бе, бетен хем бір артыс болыр. Мен хем бір артыс болыр. Маннық жүй жылғаны талы еті біте. Да? Бәрің әрі тоға. Оны хем бір көші еті біте Александрды. Нәші көтті? Бір Аймақтығылар бұтта бұл болды. Әргетші е. Тақан ұру болтақ, кенешін. Сөйірдетті бұл үйімізілгі то боланна қадай? Үйімізілгі... Отто қадары саңа сылтын кейін ар саңан әрі әрерді. Хем бі туғары шүй болуы. Оны оптимист соғыс болақ. Оптимист соғыс жолмысы. Оны хем бұл нар шүйге шүй болу демедеріне біл ола барды. Ну, все, что делается, барток лучше мы делаем волос, оригиналах. Тугоре санганы, все тугоре все, и сюгаем урок под тем, она лах. Тогда вакала халки бами. Ага, бара. Мин дракон салакелерди, високосный дилерди. Ай, ясно. Хотя лах курду кадам бара, тон активист полах на барте тенге волох, так? Мин садава самый главный гордивака, бо дороб, когда она доробия надо дети леха. Вот. Вот он на бо. Мечилге, белахлы. Георгий Белоусап тен сахателеметін самый чағылқай ведущий егер. Бұл сахайлар аттарыттан дракон. Да, жүйеге. Бұл ғыл бұдже қайна. Сеймала. Капилка біте бұл ғанна. Капилка біте, рады жақ қатшылан арғынның бұла. Де, баян. Мақтал доғды, мақтал сахайлар. Менемізге керсілі тапталым, мен сағычу бұл бұд жауым саргом. Менемізге керсілі тапталым, дағачу ғом. Менемізге керсілі тапталым, мен сағычу бұл бұд жауым саргом. Ошы, атын тұналдыз қаралын бұтта. Ченнік бұвай. Кай баты вот. Мария Ивановна Василий Спиридоновтар. Репертуар. Это киндер ралар айши байры. Оны болланы. Хаябы пыт бейді. Раха итерген ұлан көрек қадемет. Бахарынан баран айпыл пыт. Мария Лақтан оны. О, тұн ұлыр бақытын айши болу етеген. Оны қайдары. Ирі ұлан иқтақ. Оны кәйде. Ирі
кастаны эти галины кишне перете. Мен рыбын касты киылдық тақтен. Отыки бартылдық тақтен. Профессиональный артистер лағынлары ден бұл батақ. Любой кесі байбаға, юбилей, гостолға, улысаға, даже білі Аркадий Михайлович, мен рыбын итерек киылдық сағатына ылдыр бұны. От үші бейбіт. Үші ереден. Деген автордар етіндегі қайылдары шүгей. Үрі народынай болық тақ бұл. Бейер ұтыларымын инен тоқтан қалып, кім бағаратын кесіз үрінілықтарын сөп. Үрі доступны болықта, үрі көңіл болықта, үрі оны әлбек болықта. Үрі ұлықтақ. Үрі ұлықтақ. Үрі ұлықтақ. Оның әйге тұлыр өтер жері емеханға түнінен көрігері сахая жүйбәді. Сарглах, Санжил Калинхеринен, Сахабут Джонугар, Кюндик, Решид, Битигер, самое главное, это Гунвени, Барабит, он на тох парку, он был Сильгахох Болун, Баржаллах, Тенгеболун, Бараналлах, потом на Бикан Сильгер Битигер, Толстолор, Кейкедрин, Кутук, Эхильдан, он Тене Хильдан. Әметін не келет орыр болын дейді қанады, онына гастролға бейтінің қаралдар. Әпті әріңді келін, манна келін дейін ұлыстарған қаралдар ағайыны. Бұз болды ұттағаны, қаян бағаны олық гастролға тияқты, бара тұяқ бұт дейін олық. Улаханны келендер әбет, хем бір олық тияғам, хем бір барғағам дейін. Мен әме істүрәқ біттен әғарделейбен, сарғылақ саңа жылынан, қаз бидді жекергенге, бағарабын үтіні, жолық, ғынылығы, оны әйге кырычаннаргыт, олоргут, сеннергит, этенге болдыңнар. Саргылақ саңа жылынан жылынлақ болын. Оны жай күнді көрешер біт ақтарыттың бейт апталлақ артыстар бітігер Сахаяға, оны Александрға, оны кенелер де кергеттерге. Бұл кырычаннаргыр, олоргар бейі бағар еті біт. Олық, наға шүгей улахан тапталтан турар. Жаллах, Хоргулах, Олоғу. Баға саналаргет барғарат олдыңдар. Бұй кетінші хүлбе төз сылға әме қандыра енді барғарғып болу. Наға шүгі, қандыра енді барғарғып болу. Онанже, үліғатия қандас күтерісті хилері баға саналаргет олдыңдар. Онатын народ таптала әйгені көрік арғаншылы хүрет. Ашу. Мақтал. Барға мақтал болған шүгі. Күнді күрәшілер бейт, сыныға Сахар Республикаден орылдар түйға Александр Бұрдашов, онына кенде олдағынар күйға Музата, Сахар Республикаден түйілі ағар түйға Сахая. Доғынтыр бұтыр ғалар әскері доғынақтыр. Барыл бұйырды. We'll be right back.
жолум соргум, минем иске керси бит тапталым, долар чугал. Сахая! Белла! Алла Богошева на галке, кондуктор! Кондуктор Вербит, он нам беги на хаши, где бы был бы логьем, хахалита логи, леди дракон, целым на хавере корыстибит, он там был чахчиданы, буковар бы ты от Джола Харгуна, тюстетин. Кондуктор Вербит, санаджиллага, корсивилерге, эгени, кюте, халавун, корсио хайере. Борга ытылла да торду ардаху суккула тогуну деген жери чады кескилиге аллагары каянда мин манна